екеуің жарасымды жұп болыпсыңдар. Бәрі аяқ астынан өзгеріп кетті. Бала кезіңде де сондай едің. Көшеде мысық көрсең, дереу үйге әкелуге тырысатынсың. Бүгін ана ит бірден еші раса, яманың түрмеге қамалатын білесің бе? Әкемнен кейін сенің соңыңа түсіп алымды. Қазіргі нысаны сенсің. Бүгін өмір телехикаясы. Менің отбасыма ешкім зиян тигізе алмайды. Яман,